Mae Cymdeithas yr Iaith yn galw ar Lywodraeth Cymru I greu mwy na miliwn o siaradwyr Cymraeg a chyflwyno Dinasyddiaeth Gymraeg I bawb. Ond beth mae hyn yn feddwl? A sut fydd pobl Cymru'n elwa? Dyma Eleanor. Mae Eleanor yn fam sengl I ddau o blant sy'n mynd I ysgol Gymraeg. Dyw Eleanor ddim yn siarad Cymraeg, ond fel mwyafrif pobl Cymru mae hi'n gefnogol iawn o'r iaith. Mae hi'n dweud y byddai gwersi Cymraeg am ddim I oedolion yn cyfoethogi I bywyd ac yn golygu y byddai hi'n gallu mwynhau'r iaith gyda'i phlant. Mae ffrindiau gan Eleanor sy'n siarad Cymraeg a hoffai allu siarad yr iaith gyda nhw. Fe fyddai mil o ofodau Cymraeg yn cynyddu'r cyfleoedd I Eleanor ac eraill allu defnyddio'r Gymraeg bob dydd. Gadael neb ar ôl. Dyna be mae mwy na miliwn yn golygu I fi. Dyma Rhydyn a Siân, cwpl ifanc o Nefyn. Mae nhw'n breuddwydio am allu byw yn lleol, ond yn anffodus, dyn nhw ddim yn gallu fforddio prynu tŷ oherwydd argyfwng y farchnad dau. Problem sy'n bodoli achos diffyg arweiniad gwleidyddion. Byddai deddf eiddo, tai cymdeithasol fforddadwy a threth ar Airbnb a thwristiaeth yn golygu bod Rhydyn a Siân yn gallu byw yn eu milltir sgwâr yn agos at eu teulu a'u ffrindiau. Dim ond drwy fuddsoddi mewn swyddi Cymraeg da ym mhob rhan o Gymru y gallwn sicrhau cymunedau byw. Cymunedau, nid cyfalafiaeth. Dyna be mae mwy na miliwn yn golygu I ni. Ac I Sarah, myfyriwr chweched dosbarth o Abertawe, byddai mwy na miliwn yn gwella bywyd mewn sawl ffordd. Fi'n gweld technoleg yn hollol fascinating a byddwn ni'n hoffi gweithio yn y maes technoleg yn y dyfodol. Ond yn anffodus, does dim digon o brentisiaethau ar gael drwy gyfrwng y Gymraeg a dim digon o arian yn cael ei fuddsoddi I gynyddu presenoldeb y Gymraeg ar y we. Byddai rhagor o brentisiaethau cyfrwng Cymraeg ym mhob rhan o Gymru a menter ddigidol Gymraeg yn golygu na fyddai Sarah yn gofod dewis rhwng ei gyrfa a'r Gymraeg. Rhoi gobaith I genedlaethau'r dyfodol, dyna mae mwy na miliwn yn golygu I mi. Mwy na miliwn. Dinasyddiaeth Gymraeg I bawb.